wami ndimthandayo mandiphinde ndibulise kule yure yesibini yenkqubo siqale sayiqala ngaphandle kaloku ngaphandle kwamagingxigingxi yure yokuqala ngoku ke qhubeka wena uhlale nathi nakulesi kuyo iyure ewe ungahlali nathi kuphela kodwa mema bonke mbukeli ixelela umeza axelela umeza kube mnandi ekhaya kule nqele ke lokhu siyafuna into yokubana sinifudumeze ekhaya jikelele mawethu ke masingatyi kwelethu ixesha sivele siqadaphule singene emxholweni lapho ke ungathi ulindele udliwanondlebe nosomashishini olunye ke nge-Springboks ezemidlalo isimo sezulu ndibala ntoni na ewe kaloku sifudumele apha ekhaya jikelele ndimlo ukholosa kalubisi unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye masijonge eziphala phambili. Bangaphezu kwamakhulu asixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Baba ziveze ngifune sakho isandla. Listen, this is Kenyat and of course your anointed superstar. Listen, namhlanje ngise SABC Ekhaya Jikelele. Listen, always Monday to Friday, entertainment, sports and everything you want. Listen, keep on tuning in. I love you and may God bless. Lalela usibhekile apha ekhaya jikelele bangaphezulu kwamakhulu asixhenxe neshumi nesixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Ebethetha nonondaba malunga nemeko yokulungela imviwo phezolo umphathiswa wemfundo esiseko uEnji Mutshekga uthi lamanani ayizoncukacha manani nje kodwa aqulethe iminqweno amaphupho nenzame ezingayeki zabo bonke abafundi bebanga le-12 uthe liyelehla kancinci ke inani labafundi xa kuthelekiswa amanani alonyaka no-2022. Luya lusenyuka uhlaselo olusuka kwimikhosi yase-Israel kumantla eGaza. Abasemagunyeni kwezonyango eGaza bathi inani labantu abaswelekileyo lidlule kwamawaka 8 abantu ngempelaveki. Isithethi somziwo zakuzo wasePalestina eMzantsi Afrika uHassan Al-Drami uthi amalungu 10 osapho lwakhe abulewe kuhlaselo lwelizwe lase-Israel kwisakhiwo eGaza uthi babehlala kwisakhiwo esinemigangatho emithandathu. 10 Palestinian innocent people from my family were brutally died by the strike of colonial power of Israel. When I heard this sad news, I couldn't hold myself because personally, I grew up in this area. I grew up with those people who have died today. And not even my family. We have Palestinian people here in South Africa, living, holding the citizen of South Africa. 25 people belong to Malaka family. They were died before. And to also another people, another friend who is living in South Africa. Few weeks ago, or last week I think 30 people of his family were died. We are not numbers in this world. We are a human being. U-Eskom uphumeza ukucinywa kombane emva kweentsuku ezilithoba zombane ongaphazamisekanga.
Inqanaba lesibini liqale ngentsimbi yesine emva kwemini izolo kwaye licangciselwe ukuqhubeka kude kube yisesine ngalemva kwemini. U-Eskom uthi inqanaba lesithathu liza kuqhubeka kude kube yintsimbi yesihlanu kusasa, lilandelwe linqanaba lesibini lokucinywa kombane kude kube yintsimbi yesine ngolwesithathu. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshavheni uchaze iphulo lokulwa nzima le-Springboks lokugcina intshinga yabo yendebe yehlabathi yombhoxo njengophawu lokuzimisela kwabo bonke abemi boMzantsi Afrika. The Springboks symbolize the resolve, resilience and unbreakable spirit of South Africans as a nation. Never has a team which was once at the center of dividing a nation has risen time and again to unite and rally the nation behind one flag, a single identity of being a South African. We are proud of the leadership of Captain Siya Kolisi, who led the mighty team to victory. We would also like to to extend our appreciation to all the South Africans and Africans and all the supporters of Springboks from all walks of life. Supporting our national team is not just about the game, it's about forging a collective spirit that extends beyond the field of play. It's about instilling a sense of pride in our national identity, reminding us of incredible strength we possess when we stand together. Lusakhangela impendulo usapho lomfundi ka-grade 12 uMalatswa Kgasakgo nobomi bakhe banqamka phambi kwexesha nyakenye kulandela indaba zokurhaxwa kwakhe eThekwini. Elityenjana lalingumfundi kwisikole War School Bletchley eKempton Park. Usapho alukholelwa ukuba warhaxa unyana walo ominyaka 17. Kuphele unyaka onesiqingatha wabhengezwa njengongasekhoyo uMalatswa Kgasakgo ngokwengxelo wasoleke eThekwini kwitumente yesikolo yebhola yombhoxo. Kungayimposiso ukuba ngenene unyana wolusapho obenekamva elikakambileyo akasekho. We are in the dark. We need help. We need those who can help us to take this matter forward to help us. We don't know how what had really happened. In my inner side, I'm dying. I'm not well at all. Nakubeni usapho luthi lityetyuma icandelo lesipolisa ngesisithwa kumbe kodwa isipolisa sithi sithe gqolo ukunxibelelana nosapho logama uphando lusaqhuba. Investigations into the drowning of 2 Gauteng schoolboys in Durban in March of 2022 are well underway, and the families have been kept abreast with regards to the developments on the matter. Isebe lezemfundo lithi alinakuphosazwe kulomba kuba uphambi kwenkundla yamatyala. The department received summons from parents, and as such, we are engaged in a litigation process regarding these 2 cases, which are pending before court. Ngokwengxelo lomfundi warhaxwa iqupha kulwandle Indian Ocean ngoMarch nyakenye, nomnye umfundi awayenaye kwabikwa ukuba warhaxwa, kodwa usapho luthi zange lwayifumana ingxelo yoqhaqho mzimba ukuqinisekisa ukuba ngenene warhaxwa. Abalandeli bamabhokobhoko abadele ingqele nemvula benjenje yakuthontelana bephuma kwibala laseStade de France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Yes, sikwenzile lo kumele sikwenze sishayile New Zealand. Hoko. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Russell Rasmus, I mean, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Kanti mawethu thina siphume ngemvula ekseni asazi ke uba mhlambi lingatshila na apha emva kwemini thatha nalo uqikelelo lwemozulu phambi koba uphume.
sikwamkele kakhona mbukeli usabukele inkqubo yakho ithanda kunene Ekhaya Jikelele. Uwendi silinyana sisithethi samazwe ngamazwe usomashishini i-brand strategies umlawuli we-Mini Boss Business School saseGauteng. Ungumntu ke ocinga ngobuchule nogxile kumashishini uneminyaka engaphezu kwe-12 yamava i-brand strategy, events management and stakeholder management. Uwendi waseka inkampani yakhe i-Virtue Business Solutions ngo-2009 neinkampani yophuhliso lweshishini kunye neenkonzo zenkxaso yoshishino ejolise ekuxhobiseni abanye abasandula ukuqalisa uhambo loshishino. Uwendi ulapha estudio namhlanje uzosixelela banzi ngohambo lwakhe. Wendi masikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Kunjani namhlanje? Ndiyabulela Nadia and ndibulele nababukele emakhaya. Ndiyabulela ngelithuba enkosi. Xa singekaqali ke sithethe ngazo zonke ezi zinto uzenzileyo ezininzi kangakana. Sicela usichazele nje ngawe Uwendi ngubani? I'm a purpose-driven entrepreneur and ndisuka eMdantsane, ndizalelwe eMdantsane, Eastern Cape. And ndazohlala ke apha eGauteng ngokuba ndizoseka i-Mini Boss Business School. Ndikhule ndingumuntu othanda kakhulu ukuqhubekekela ukuzenzela ishishini. Ndisakhula, ndithengisa, ndifunda ke from ekhaya, ndibona ukubana ndinaso isakhono apha in entrepreneurship. So lento yokuthengisa uyiqale usemncinci? Ndiqale ndisemncinci and ndayenza yabonakala ndisemncinci. Kuthiwa ukholelwa ekuzixhobiseni wena qala phambi kuba uxhobise abanye abantu abaza emva kwakho. Ungasichazela uthini mhlambe ngolo hambo lwakho? Kutheni le ndifuna uqala ngawe? Ndidla ngokuthi Nadia, you cannot pour from an empty cup. Kunyanzelekile into okubana uzixhobise wena xa uzawuxhobisa abanye abantu. Umzekelo into okuba into endidla ngoyithetha into okubana you can't say you are going to empower people when you are not empowered yourself. So empower yourself kuqala, then empowerishe abanye abantu. So that is my philosophy and that is my understanding in empowering others. Winjalo ke phofu nyani. Kuthiwa ngo-2021 umsebenzi wakho waqatshelwa yi-BMF Women in Empowerment in North Carolina. Cela usixelele. I was part of a program here, Women Empowerment, here BMF, in partnership with Duke CE, which is Duke Corporate Education, which is an arm of Duke University, which is in North Carolina. Part of the program is empowerisha women who are either in corporate or kanye abase businessini to ensure that banazo skills, banazo izakhono zokuqhubekekisa amashishini abo. So kulo group ke of about I think xa sasiqala sasiba 60 and la lisehla ke nani uba abantu bebona uba baxakekile zizinto ngezinto. And out of that group I became one of the top 3 students within that group. Wonderful. Wendi khasixelele ngale Mini Boss Business School. Mini Boss Business School, it's an international business school for abantwana kusukela ku age of 6 to 17. Yaqalwa 23 years ago by a family that is originally from Ukraine, but currently residing in the UK. Go 2021, band invited to be one of the jury members for children who are pitching ideas zabo to a panel of jury members. Now, ndaqaphela nto apha uba akubekho abantwana basekhaya abangaba, ama-Afrika. The school is in 72 countries and afumanisa into okubana abekho abantu bakuthi, abekho abantwana bakuthi. So it was then at that point then ndabacela into okubana makhe sizise lo Mini Boss apha eAfrica. So I've started the first branch of Mini Boss, the very first one in 23 years with African children, the very first one in 23 years in Africa, not just in South Africa. And how is it doing? Iqhuba njani? Siqale kulo nyaka
ise concept entsha ebantwini abakai understand and every time ndithetha ngayo ba business school abantwana so abantu abaninzi baye bathi ubafundisa njani abantwana business kwi age encinci. Kwi curriculum yethu we've got about over 1,000 business games that ezenza abantwana bakwazi into okubana ba relate to business concepts, bakwazi understand what do we mean by leadership. So it's all encompassing iqulwe ngeyonke into edibene nokuba ngusomashishini nokuqhuba ishishini lakho. Futhi sibanika nethuba lokubana bakwazi ukuziqalela ishishini kwangoku besesesikolweni besebancinci, bathathe ezo ideas banazo bahambe bayozipresenta at the Startup World Cup Championship, which kulo nyaka uzayo izabe iseTurkey. Ithatha ixesha elingakanani mhlawumbi iprogram for abantwana? We've got 2 programs. The full program takes about 9 months. Okay. And then the other program takes short program ithatha 9 months, and then the full program takes 10 months. We've got about 8 courses that umntwana would cover over a period of 8 years. So unyaka ngamnye you cover a course A1. So at the end of all those 8 courses, you get umntana gets a UK diploma, which angayisebenzisa nakweyiphi university nakweyiphi country afuna ukufunda kuyo. Accredited. Yes. Siyaqonda ke kuzo zonke izinto ozifundileyo njengoba kuthethwa events management, virtual business solutions, ininzi nje uthiwa uke wayifunda ne-cooperative governance. Yes. I've done corporate governance with IODSA. That was 2016 or 2017, if ndikhumbula kakuhle. And one of the things NDT, ezibalulekileyo in our country currently is understanding the role that board members play within a company, which is ukuthatha irresponsibility of saying if you chayele company ixhomekeke kwi-decisions endizenzayo as a board member. So those are some of izinto endixhobise ngazo, young children and young people and also women in different areas of business. Kalanjalo uyawenza nenkqubo ze-enterprise development ze-SEDA kunye ne-dimension data. Ungathi mhlawumbi lo program ikuncedile ukuba ukwazi uzixhobisa kwaye uphinde uxhobise uncede nabanye abantu? I think Nadia ndizawubuyela kula question ubukhe wayibuza yokubana why do you empower yourself first? Kubalulekile into yokubana we update ourselves qho. We update, ungaphela unyaka ungakhange wenze nto. So those are some of the programs that have helped me endleleni of entrepreneurship, and also meeting abanye abantu abenza amashishini kwezo programs ababangela into yokubana uzibone usenza business nabo abanye through networking and collaborating. So it's important to take advantage of programs as core as entrepreneurship that are offered by different companies. Ibalulekile ke nalanto yo collaborate ku business ungasoloko ube ngusomashishini ozimele wedwa. Injalo. Ibalulekile intsebenziswano. Injalo. Masithethe ke nge My Africa Travels. What is My Africa Travels? My Africa Travels was a concept I developed ngokubona. I was invited at the SME Champions Forum. And SME Champions Forum ndibona ukuba kusuka osomashishini kwi-continent, kwi-countries zalapha, apha eAfrica. Baze apha South Africa bafike, they collaborate and also connect with other fellow entrepreneurs ezilapha eSouth Africa. Now, I then formulated this concept of saying we cannot, as South Africans, not explore the opportunities as koyo kwamanye amazwe singasoloko sihleli apha locally, maske siphume sihambe siye kwamanye amazwe siyobona ukuba kwenzwa ntoni, and also siyobona ukuthi singa collaborate kanjani
with our fellow entrepreneurs in kwezinye countries. So that is the platform of my Africa travels. So usebenza nosomashishini bamapha mhlawumbe ngasinika umzekelo of the kind of businesses ozenzayo with amanye amazwe lapha eAfrica. Currently through Africa SME Champions Forum, I got an opportunity yokubana ndibe stakeholder engagement where I was looking at ways in which we can, support local entrepreneurs through programs as Koyo locally, being contracted or obviously by the SME Africa Champions Forum. So umzekelo where opportunities that are out there. It's ukubona opportunity umzekelo in there's a company that's in Angola that we are currently working with in establishing Minibos. So those collaborations I was talking about, you see an opportunity where you are collaborating with people who are outside the continent. And there's many others that I can mention where you see an opportunity to collaborate kunye nabo abantu abo. And how was the reception? Bakwamkele njani ke Angola? The idea ya Minibos. It's actually bayayifuna and they want to set up a Minibos there. And okwesibini, they want to see other opportunities other businesses that we do and other services that we do as a business. Currently ke ngaphandle kwe Minibos Business School, zeziphi ezinye izinto ozenzayo? We do brand strategy. We also assist those who want to be profiled in terms of personal branding. We also do events management, and events management not really into just setting up, but it's business-related events where you gather entrepreneurs together to connect, to collaborate, to get access to information, and also to get access to funding opportunities. So that was my main focus ukala kwam business to say I want to create these platforms for fellow entrepreneurs abaqala mashishini, because le ndlela ye-entrepreneurship is a very lonely one. So xa kungekho i-support and kungekho nabanye abantu obabonayo bakule ndlela and you talk about challenges and you find solutions together with other fellow entrepreneurs. So ndisebenzile ke with different stakeholders in putting up those events over the years and establish those networks through engaging with the different organizations. When xa siyivala uba umuntu ufuna i-services zakho kufumana njani? Ungalifumana ku social media and na ku LinkedIn. Active kakhulu ku LinkedIn as Wendy Silinyana. Ku social media fumaneka as Wen's Bless on Instagram and also on Facebook. Wendy, masibulele kakhulu ngexesha lakho ba uvuke uzosixhobisa apha enqubeni Ekhaya Jikelele. Inkosi kakhulu. Ndiyabulela inkosi kakhulu. Inkosi. Lowa ke mbukeli benguWendy Silinyana ebesixelela ngohambo lwakhe lozoshishino kwaye nothando lwakhe lokuphuhlisa iingqondo eziselula kaloku. Masithi qhu evenkileni sabuya kungekudala.